Ngavana wa kaunti ya Tharaka Nithi, Muthomi Njuki, ni aritite mukana kiri abiashara ba nyomba cia kwenderia nchobi baria bethagira bagitetha ndwimbo na sauti iri iguru. Augite thirikari yawe ititikiria untu bubu, aria ethiritwe akiburia bethirwe bagitumira into bia kurigiria sauti iji na riitwa ria chomba soundproof. Kiri siasa, augite we atina kanya ga kurua ndwaa cia gisiasa na kagita kawe arenda kuritira akari ngugi. Kanicani ya PCEA ya Jerusha Kanyo Memorial, ntere cia Ndagani Chuka, kiumiani kia mwothi wa kuthirikiria nyomba ya mutungatiri, ara MCA wa wadi ya Karingani Muriithi Gaturo aithurite ati kuri na baa imwe ntere cia Ndagani ikarite kuthamia aritwa nuntu bwa gituma kia rwimbo kiria gikuuma baani inu. Kwina antu maigite irabu ciina license, lakini hiyo license, my friend, sauti iria ikuuma ku kuuma thaa 2 cia utuku, antu matikumama. Students kinya ciambiria kuthama that surrounding, kinya ciana imwe itikurutha homework, nontu muntu akathikiriria muziki atithikiria bugukuthie. My friend, kwina kirabu kiria ntikugweta, kiria iwini, ni gitwa kina riitwa ina kiu bantu. Akimucokeria, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki augite ati watho ibwakurukirue gikaroni kia MCA ba kaunti ino bwa kurigiria gituma kuumania na ilabu, watho bura akuuga ibwa agatumira gutigira ati klabu giki na bingi bira bikuringira aturi gituma bikujukirua matagaria ma kiwatho. Uria ukwenda kuringa muziki akiendia nchobi yake, ni arutha gintu bitaga sound proofing. Aruthe nyomba, amike ndirica cionthe, ekire air conditioner, na make sure guti sauti nwe nini ikuuma thiini wa kirabu giake, nontu guti ni muntu wina bata na rwimbo rwake rwi nau nja gutigwe kuria ndani. No menya antu kama kwigua nkiaria, indi riria muntu akabingura kirabu nontu wa noise pollution, riria akamenya, tiga tukwaragia, agaturi wira. Koguo kirabu kiu bona Gaturo, ana ruki bwae, eterera kwonekana ikethirwa ikinyagia rwimbo. Ikiathoniwa giku ara Njuki ameneretie aciaca bara akuuga ibakuthiuruka kaunti ino bakirwaga nwe, akiuga ati we ari wirani na atienda bamutanga ambiria gucokania miario nabo. Wira utiendagua na muromo. Wira ka wiaragia. Ni mbuga ugu ni Chuka nontu ni mbiguite kelele mingi mono guku thiini wa, mono mono wa Chuka, sana sana ingine Tharaka kidogo kidogo. Antu makiringa kelele, indi mo makigwetaga Muthomi wa Njuki na thirikari yake, makiaragia mauntu ma wira, ni menda kumwira, ntiumba ku lose focus yakwa, ndumanira mau makuringa kelele. Maria ingi ni nthaka ciakwa iria nakuririe na ciari. Na namera, nameresa wega mono, namera, antu maria tusava, maria ingi guku methagwa mena metho ma kwona. Tiga nteto cia kwina. Rutani wira makagita atia? Makona. Njuki ariuga ati metho make mari kiri gutigira akari ba kaunti ino wira ya kwiririria, ira ikaigua iri muririkana wake arikia gipindi giake ta gavana. Tutina mauntu manini manini kidogo kidogo tunafanya hapa na pale. Maria metura, mau metura turaugire Gaturo na MCA maria mangi na mujumbe Maruthe. Muthomi wa Njuki ni menda kurutha mauntu maria twaumagara tukauga Muthomi wa Njuki na kerukiriria as a legacy project. Miaka ino ni nio ena, ngiuka kwagirira binya wa Ngai, nkamuruthira wira, kana nkamurutira wira, ti buria narutite riria ringi baria nakinyitie. I want to give you that guarantee. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitagwa Samuel Gaishima.